Selamat hari sayang. Yeay. Sudah pali ya dari Tanta Tin pe baju. Baku sayang torang dua. Iya, baku sayang. Mar baku sayang kok bukan karena ini hari ini. Iyo, tiap hari baku sayang. Tiap hari torang baku sayang. Baku bae. Jang bakalae. Apa, apa? Cuaca tadi matahari so bersinar. Oke. Sekarang dia malu-malu. Kita nintau dia malu karena mungkin ini hari spesial atau mungkin dia pura-pura. Pura-pura malas-malas, ta? Iya. Ada kan orang pura-pura malas belum bangun, saya bilang, "Sayang, bangun jo. Ini hari kasih sayang." Kalau orang bilang kok mesti jaga pancing. Sayang, suka sekali lah kalau kita pe bos basuara begitu. Hari ini sudah juga ada kerja. Istirahat. Oh, begitu dang. Oh, nanti kita bilang pa depe bos. Aduh, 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 aduh. Jang jaga beking tu hidup ini susah. Jangan beking tu hidup ini, apa, terlalu banyak masalah. Iya, betul, selalu torang begitu, torang, Arya mesti jaga ingat. Kadang dong bilang, "Iyo, iyo, betul. Semangat ah, semangat ah," begitu. Betul, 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 harus semangat. Jangan, aduh, mo beking, ah, itu matahari dapa dengar tong dua so bacarita, dia keluar dia. Ternyata dia malu. Malu nih, ya. So bilang kok, Tin, mesti ja pancing. Ja pancing. Supaya serta torang dua bilang, dia dapa sembunyi, dia dapa tunjung. Aduh, aduh, aduh. Ah, pagi-pagi ibu rumah tangga yang so sibuk di dapur. Ah, betul, jang bawa veto, to? Semangat, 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 mo masa. Mo masa for sarapan, for bekal mungkin suami. Iya, betul, betul, betul. Ada kan laki-laki ja bawa bekal. Ja bawa bekal. Suami karena dia, kalau betul aja mo masak, iya, bawa bekal. Suka tapi istri pe masakan. Iya. Biar bagarang enak jo. Enak mah. Enak. Iya, padahal tawar, eh. Enak, enak sekali. Biar bagarang tu nasi yang salah. Bukan depe bayi tua, eh. Jadi, apa, musti bagitu tu suami istri saling mendukung, dang. Iya, betul, betul, betul. Begini, itu ja beking bakalae suami istri karena itu. Nyanda saling mendukung. Betul, kembali. Betul, betul, betul. Mar kalau biar jo dang, dia ada mo masa so salah, bilang, "Ma, bagarang atau nda?" "Nda, Ma. Tapi kalau masa ulang sih kurang sedikit." Betul. Kasih masukan. Nah, kalau tawar, tawar, "Bagaimana?" "Iyo, enak. Tapi kalau ulang, tambahkan garam sadiki." Jadi jangan bilang, "Nyanda enak, ada pe makan begini, lebih baik tapi makan di luar." Aduh, tu, iko mo banting piring, tu, begini, begini. Ih, dapa tako le. Berarti itu so cari hal pagi-pagi. Iyo, ni kote tu paitua yang nda kase doi beli garam. Nah, bagaimana yang dia bicara, sapa yang salah ini? Sudah ada doi, sudah ada garam. Iya, itu le. Nda mungkin dia pi ambe air pante kong dia mo taro. Ih, tuang. So talalu niat le. Mar torang selalu kita bilang to, Arya, torang setiap hari musti bersyukur. Iya, betul, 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 betul. Dalam segala hal, apapun. Selalu kita bilang torang ada masalah setiap hari, ada saja ni masalah. Abis masalah satu, muncul masalah ini. Abis ini, ada ini. Iya, betul, betul. Nyanda mo abis-abis. Jadi kalau torang cuma sampai di mengeluh, cuma mo taputar-putar di situ terus. Tiap hari cuma mo bagitu terus. Ngana sedih, ngana kuatir, kacau tu otak, kacau tu pikiran. Nah, itu, itu. Mar kalau ngana bersyukur dalam segala hal. Nah, dong bilang, "Ih, asal jo ngana, Tin. Nda ada doi kong ngana bersyukur." Iya, ngana pe syukur apa? Terima kasih, Tuhan. Torang so bangun pagi menikmati hari yang baru, nafas kehidupan. Ada kekuatan, itu jo cukup. Nanti depe selanjutnya, terserah Anda. Terserah Anda. Kita pe istilah, kalau kita mengeluh, kalau kita kuatir, berarti Tuhan bilang, "Ngana nda percaya pa kita." Iya, betul, betul. Kalau torang mo awali hari saja langsung mulai deng mengeluh, torang pe pikiran cuma mo tafokus di ini masalah-masalah ini. Apa dang? Cuma taputar-putar di situ. Cuma taputar-putar di situ. Ih, hati senang walaupun tak punya uang. Oma-oma dia bilang, "Kapar entu Baober so nda ada." Pengaruh cuaca itu, Baober. Jadi, torang Baober karena Utu belum aktif, jadi nda mungkin kan Tin Baober sandiri. Hele dua orang Tin pe mulu lala apa le sandiri. Mar sapa tau katu ada yang bawa coklat. Iya. Mar jangan dibawa ya, jangan dibawa bunga tai ayang. Aduh, atau bunga pepaya, sudah jo. Jangan dibawa chicken poop. Aduh, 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 aduh. Jangan dibawa bunga pepaya, daun pepaya, kong dorang ika kasiang dengan sayur paku. Aduh, kasiang. Kalau boleh mo request, torang, Ari deng Tante Tin request yang 1 kilo jo, nanti torang berbagi. Tong bikin patah. Kemarin kita mo bilang, ini kan ada pelayanan kesehatan gratis, to. Oke. Jadi kemarin di Manado so mulai dari Puskesmas Tikala Baru. Dorang so mulai program pemerintah layanan kesehatan gratis kepada mereka yang berhari ulang tahun di saat pemeriksaan. Jadi, ada yang berhari ulang tahun, jadi dorang manfaatkan program ini ketika dorang periksa kesehatan di Puskesmas Tikala Baru. Depe prosedur mudah, mendaftar di aplikasi Satu Sehat yang dipandu dari dokter dang, kemudian menjawab beberapa pertanyaan seputar kesehatan dasar. Yang mau verifikasi dulu ini. Baru, iyo, setelah itu, melakukan timbang badan, dorang di situ, pengukuran tinggi, sebelum dorang masuk di pemeriksaan medis. Kemudian dorang melakukan tensi, macam-macam dorang ada periksa kan, itu periksa, apa, gratis to. Gratis, kesehatan gratis. Jadi program ini katu, ini ada Dokter Anastasia Siswo Subroto, dia jelaskan, ini hasil cek kesehatan menyeluruh terhadap ini yang berhari ulang tahun, Melisa, akan menentukan tindak lanjut. Oke. Jadi, dokter kita melihat depe hasil pemeriksaan menyeluruh dan akan diberikan saran atau tindakan terhadap, misalnya baperiksa, besok bilang, "Arya, Arya, ngana musti tidur yang cepat, makan sebelum lapar, berhenti sebelum kenyang." Ngana harus istirahat, musti tidor paling kurang 6 jam. Begitu, oh, iya, bilang begitu, toh? Hal-hal yang bilang mendasar dah. Iyo. Jadi, katu ini, apa, program ini, ini sebenarnya program yang bagus deng pelayanan memang katu, sedikit berbeda, toh, dari kemarin yang biasanya. Karena ini program dari pemerintah, pemeriksaan gratis. Oke. Tapi ini khususnya kemarin yang berhari ulang tahun. Cuma ini kok sempat jadi, ada yang babatanya le, dang. Ah, apa? Kalau misalkan ini depe pelaksanaan, depe realisasi kan tanggal 10 Februari kemarin, toh? Iya, iya. Ada yang babatanya kalau ulang tahun tanggal 9? Depe hari kemarin. Depe hari kemarin. Jadi depe jawaban sebenarnya boleh. Boleh, boleh. Boleh, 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 boleh. Karena dari Kementerian Kesehatan dia sempat kasih tahu kalau ternyata masyarakat di sini dong bilang masyarakat bisa mendapatkan cek kesehatan gratis dalam kurun waktu mulai dari hari ulang tahun hingga 30 hari sesudahnya. Oh, berarti di bulan berjalan, Di bulan berjalan. Jadi kalau misalnya so talewat atau mungkin ada yang ulang tahun dari tanggal 1 Februari, boleh langsung klaim depe. Yang penting bawa data diri, no. Iyo, yang penting ada data. Ada data. Ngana pe KTP jo. KTP, KTP. Kalau so ada KTP, kalau nda ada, ya ngana pe akte kelahiran, no? Iya, betul, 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 betul. Eh, mar ta mo bilang pa ngana, ini hari kote hari kasih sayang. Oh, iya. Dia bilang, hari ini 14 Februari, hari tatitayan. Bagaimana, ulang, ulang? Hari tatitayan. Eh, dapa ingat tahun lalu, tanggal 14 tu pemilihan presiden deng wakil presiden. Oh, iyo, iyo, iyo. Kong kita sempat beli, no, coklat for yang bertugas. Oh, kita ingat itu. Ah, ngana ada dapa? Ada, no. Oh, ternyata banyak yang kita kasih waktu itu. Iya, hari ini, tahun ini? Hari ini Mani belum ada. Mani nda ada biratu. Efisiensi. Mani ada efisiensi, Mani tidak ada. Untuk hari ini, Mani pe kasih sayang, perhatian jo. Iya, dengan doa yang penting sehat-sehat. Dengan doa jo, toh. Yang penting sehat-sehat. Mar kalau ada yang mo kase, Mani tunggu, no. Buka tangan ini. Sekali-sekali kok anak Sarani le kase pa Mani. Ah, betul, betul, betul. Jangan cuma Mani terus yang kase pa anak Sarani. Taheran deng ngoni. Cuma suka minta-minta terus. Makanya, makanya, jadi ini hari Valentine ini, kwa. Ini kwa, ini depe bahasa Inggris, Valentine Day, toh? Valentine Day. Ah, disebut juga hari kasih sayang. Jadi dong rayakan di setiap tanggal 14 Februari. Ini kwa, hari ini kwa berasal dari hari pesta Kristen yang menghormati satu atau dua martir Kristen, depe nama Santo Valentinus. Oh. Kemudian melalui tradisi rakyat menjadi perayaan kasih sayang yang signifikan dalam budaya, agama, dan komersil di banyak bagian dunia. Jadi kwa, depe sejarah ini, ada kwa laeng salah menggunakan ini hari kasih sayang. Kan ada viral yang dulu-dulu tu anak-anak muda, "Kuserahkan diriku padamu di hari tatitayan." Kita mabuk-mabuk di hari kasih sayang. So salah, so salah ini. Hari kasih sayang itu sebenarnya setiap hari ada kasih sayang. Tapi ini khusus hari tanggal 14, misalnya ada momen-momen, torang di alumni Smansa 85, sabantar ada no mo bikin di Master Garden di Kali. Jadi mo bikin acara di situ sekalian dengan arisan. Iya, dia so tua-tua mar boleh-boleh le.